الرحيم. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Salam kemuliaan, salam kehormatan kepada Bapak Pengurus Musala At-Taqwa beserta jajaran. Setelah itu, salam kemuliaan kepada guru kito nan menetap di siko yang alhamdulillah, kalau dalam caritonyo tadi, ibu-ibu, bapak, beliau hampir 10 tahun di siko, nah, lebih dan kurang hampir 10 tahun. Mudah-mudahan Allah istiqamahkan hati beliau di musala ko, ko dapek anaknyo sataruihnyo dan sampai lo maut nanti mamisahkan. Kan iyo mereka. Setelah itu, salam kemuliaan baliak kapado apak-apak, angku-angku, tokoh-tokoh masyarakat, ibu-ibu, salaku induak-induak guru kanduang. Mudah-mudahan kita yang hadir pada kini malam, hendaknyo selalulah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan melafazkan Alhamdulillahirabbil alamin. Marilah sama-sama kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan melafazkan kalimah hamdalah, Alhamdulillahirabbil alamin. Salawat dan salam adalah samo-samo kita ucapkan kepada Nabi awak, penghulu sagalo nabi dan imam sagalo rasul, tantunyo kepada Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan salawat yang kita baco, salawat yang kita lafazkan, hendaknyo disampaikannyo di Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada Nabi Muhammad. Semoga ditunggunyo ibu-ibu nanti di Rasulullah tu di hari kiamaik, masuak basamo Rasulullah tu nanti ka dalam sarugo. Kan lai amuah awak masuak sarugo samo Nabi Muhammad? Amuah bana. Ado awak barencana dulu transit ka narako dak? Kan indak doh. Langsuang naik masuak ka dalam sarugo. Maninggaan sumbayang lai ado? Oh, lai, ya. Nah, ni masuak tu tuangku, sumbayang acok lo tingga, mangaji pamaleh lo, urang sumbayang tarawih awak di rumah. Ni bisa masuak ka dalam sarugo tu tuangku? Ah, jawabannyo antah. Antah jawabannyo. Ni mudah-mudahan doakan apak-apak, ibu-ibu yang hadir pado kini malam wa, semoga masuak ka dalam sarugo nanti apabilo dunia ko lah kiamat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Jadi, ibu-ibu, apak-apak, sesuai dengan tema kito pado kini malam, mempersiapkan amal baik salamo kito hidup di atas dunia. Kan iyo baitu dak? Alah yang kito perbuat semasa hidup ko tadi. Apo-apo sajo yang alah telah kito lakukan di ateh dunia ko. Awak iduik di ateh dunia ko, ibu bapak, sesuai dengan kato malaikat Jibril kapado Nabi Muhammad, "Faqala ya Muhammad, isy ma syi'ta fa innaka mayyitun." Hiduplah sesuka hati awak, tapi ingat, setelah hidup kito akan manampuah yang namanya kematian. Kan iyo model tu. Ibu jo bapak datang ka surau ko tadi kan, yaitunyo mempersiapkan diri awak tu tadi menuju yang namonyo kampuang akhirat, nah. Sabab dunia ko tadi bakandak ka akhirat, nan iduik bakandak kapado mati. Jadi, alah digambarkan oleh Rasulullah samaso dahulu, sewaktu Nabi Muhammad Isra Mi'raj, lonceng Burak nan partamo tibo di Taibah, Madinah Al-Munawwarah. Nan kato malaikat Jibril kapado Nabi Muhammad, "Anzil ya Muhammad, fasalli rak'atain." Turun engkau dulu Muhammad, sumbayang engkau dulu dua rakaat. Setelah kini ko Nabi Muhammad sumbayang sunaik mutlak dua rakaat, batanyo Nabi Muhammad ka malaikat Jibril, "Dima ambo namonyo ko Jibril?" "Ko nan Taibah, Madinah Al-Munawwarah, Muhammad. Di siko tanah pakuburan engkau nanti, di siko engkau dimakamkan nanti." Jadi, a isinyo tu ibu jo bapak, antaro iduik jo mati ko salangkahnyo. Antaro iduik jo mati ko sambuahnyo. Sasudah iduik ko namonyo lai, Bu? Mati. Sasudah iduik ko apo namonyo lai, Pak? Sasudah iduik ko namonyo lai? Mati. Ah, tu makonyo persiapkanlah amalan yang terbaik. Kito hiduik di ateh dunia ko. Ado ambo sampaikan kapado ibu bapak amalan, yang mano amalan tersebut ringan, tapi doso awak dapek ampunan di Tuhan, derajat awak diangkek Tuhan, para malaikat di bawah aras memohon ampunan untuk urang nan lai mengamalkan doa-doa tersebut atau amalan-amalan tersebut. Ambo tunjuakan deh. Pesan Imam Abu Alais ado tujuah. Kok ingin awak darajat awak diangkek Tuhan, kok ingin doso awak dapek ampunan di Tuhan, amalkan nan tujuah ko tadi. Awak kan lai badoso, Bak, nah? Ibu lai badoso? Lai barakali awak sahari tadi mambuek doso? Kok ndak tahu deh. Kalau awak etong-etong bara sahari tadi babuek doso? Oh, banyak lalok, eh. Bagunjiang lah yo tadi. Indak, iyo namonyo indak lalok, eh. Oh, lain. Bilo amak bagunjiang? Tadi tuanku pi bali pabukoan. Basobok jo kawan lamo tuanku. Awak bali pabukoan tadi ka Lubuak Aluang. Tibo di pasa Lubuak Aluang tu manunggu wakatu babuko masuak. Bacarito lah awak jo kawan ko tuanku. Carito, mampacaritoan minantu urang. Ni kecek, ni, iyo. Dia dapek kaba, Umi, apo tu? Kabanyo ni, di rumah awak nan sabalah tu kan awak punyo tetangga, nah, tetangga awak tu kan baminantu batang. Kaba e minantunyo tu lah pai. Baa kok sampai pai minantu, ah? Iyo, mintuonyo ko ndak salamaik. Baa ndak salamaik mintuo, ah? Iyo, muncuangnyo ko, muluiknyo ko acok talongsuang ka minantu e ko. Kadang lah bapikia nan disingguangnyo sajo karasaan minantunyo ko taruih. Ah, tu mako ibo ati minantunyo ko, pai se minantunyo ko lai. Dari sia dapek kaba? Ambo dapek kaba tadi tu baru. Dek talamak-lamak mambakicek minantu urang, Pak, tibo azan magrib. Allahu Akbar, Allahu Akbar, kecek urang di surau. Alah tu dulu ni urang lah azan, kecek. Abih suak kito sambuang baliak, kecek. Ah, basambuang pulo gunjiang ko bisuak, ah. Ah, jadi pasan ambo ka ibu, kalau ado nan takah tu sipaik awak, sudah pun ubah dek. Dek. Ah, jadi kecek bapak iyo. Kalau ado awak mambuek doso takah itu, pengen doso awak dapek ampunan di Tuhan. Baa caronyo tu, Tuanku? Kato Imam Abu Alais, yang partamo sakali, apabilo talanco di muluik awak bahasa yang tidak baik seperti itu, mangko capek-capek kito mambaco astagfirullahalazim. Banyak-banyak baco tu. Kok dapek daknyo manjalang wakatu subuah masuak, baco banyak-banyak astagfirullahalazim ko. Bara talok di amak mambaco, baco taruih. Jadi, metodenyo kok dapek jago awak jam 3.30 subuah, bauduak awak, setelah bauduak karajokan sumbayang sunaik uduak agak duo rakaat dulu. Setelah sumbayang sunaik uduak, kito karajokan sumbayang sunaik tobaik duo rakaat. Setelah karajo sumbayang sunaik tobaik, Pak, karajoan sumbayang sunaik hajat duo rakaat. Setelah duo rakaat kito karajokan sumbayang sunaik hajat, kito lapeh sumbayang tahajud agak duo rakaat. Bara sudah lah itu? Salapan. Kalau lah witir awak tadi, sudah tarawih malamnyo, dak paralu ditambah witir tu lai. Ah, baru kito lapeh astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Kana-kana kini ko lah bara lamonyo awak kini ko babuek doso, lah bara awak kini ko mampakicek minantu urang, minta ampun awak sabanta tu ka Tuhan. Insya Allah, kalau ado kito babuek salah takah itu, minta ampun awak ka Tuhan, doso awak diampunannyo di Tuhan, kato Imam Abu Alais. Yo, Mak? Lah bara tu? Ciek. Nan kaduo, kato Imam Abu Alais, ingin doso awak dapek ampunan di Tuhan, derajat awak diangkek Tuhan, derajat diangkek Tuhan tu lai batua awak ko. Derajat diangkek Tuhan tu apabilo maningga kito nanti, roh-roh awak ko bakawan jo orang-orang yang soleh dan solehah. Jo urang yang kini ko lai kuaik ka agamo, jo urang nan lai taat kini ko baibadah, kan iyo model tu. Jo urang-urang yang soleh kawan awak nanti, ko darajat ka diangkeknyo di Tuhan. Ko pengen ibu jo bapak darajat awak diangkek Tuhan, kato Imam Abu Alais, apabilo kito mamulai pekerjaan, bacolah Bismillahirrahmanirrahim. Pai awak kini ko barangkek ka surau, kito langkahan kaki kanan, Bismillahirrahmanirrahim. Tibo awak di surau, maambiak uduak, setelah bauduak, ka makai Bagek takabia awak dibaco Bismillahirrahmanirrahim. Sudah awak sumbayang mugarik, awak ka babuko, kini ko ka makan, kito baco Bismillahirrahmanirrahim. Ko kadang lah abih nasi satangah sia deh. Anu bismillah ni juo takana deh, Pak. Jadi pasan ambo, kalau lah takana, awak lah manyuok nasi, awak lah abih nasi satangah sia, anu kito baco deh Tuanku. Kito baco bismillahi awalihi wa akhirihi. Dapek dak mak tu? Oh, kan dapek mak tu, Tuanku, baco tu bismillah baliak. Bismillahirrahmanirrahim. Hah? Kenapa kan, no? Tu. Jadi, apabilo kito karajo, bacolah bismillahirrahmanirrahim. Ka mangaji awak bismillahirrahmanirrahim. Ka sumbayang tarawih awak bismillahirrahmanirrahim. Jan dipandang kini ko imam tarawih nan capek. Sabab di zaman kini ko, Pak, urang mancari imam tarawih, Pak, nan supersonic. Nan 7 minik kameh putuih. Itu ado di kampuang ambo, Mak. Kampuang ambo kan samo jo guru awak siko. Gua Final ko sakampuang jo ambo, gua beda jorong nyo, nyo. Ambo jorong Solok, nan Gua Final jorong ko. Jorong Koto. Urang rumah ambo, Pak, jorong Koto lo, Pak. Kalau dulu ambo lah bini ka mandi lai mano? Ambo kan lah cok tampil siko nah. Kalau dahulu ambo lah bini urang lai. Tapi kalau kini, alhamdulillah lah bini. Ma bini tu ambo, kuah. Jadi kalau dulu kama pun urang maundang ambo, kalau jauah diundang ambo, diundangnyo ambo urang, ayo jauah taraso ambo. Tapi kalau kini ko, Pak, jauah bana diundang urang, dakek taraso nyo lai. Dek karano, Pak, dek karano kini ko kawan lah tolong. Tu rancaknyo kalau lah bakawan ko gitu. Alah, jadi, ko yang harus kito usahakan. Alah, kito baco tadi, Bismillahirrahmanirrahim. Tu ndak buliah tingga di ibu jo bapak jo apapun nan kito karajoan, bismillah ko jan sampai tingga dek awak. Kalau lah tingga dek awak bismillah ko, ilang keberkahan apo nan kito karajoan. Lah bara tu? Lah duo. Ko persiapan amal yang baik untuak iduik di ateh dunia. Yang katigo, kato Imam Abu Alais, ingin doso awak dapek ampunan di Tuhan, ingin darajat awak diangkek Tuhan, ingin kini ko para malaikat di bawah Arasy Subhanahu wa Taala mamohon ampunan tu awak. Yang katigo, apabilo kito salasai mangarajoan pekerjaan, Bu, Bu, lah salasai Ibu karajo, lah salasai lo Apak karajo, Pak, Apak karajo, Pak, kini ko, Pak? Hah? Indak, biar kata siang. Oh, ka pasia. Sudah Apak karajo, dibaco alhamdulillahirabbil. Rancak-rancak mambaco. Kok kadang urang alhamdulillah, jadi lam tu mati bantuak iduik bunyi lam tu deh. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Nyo alhamdulillah. Lam mati tu. Barangkek kini ko anak awak sikolah, tibo di rumah sikolah, baraja anak awak, juara anak awak ko tadi. Apo kito baco? Alhamdulillahirabbil alamin. Barangkek uda awak kini ko pi mancari pitih, gajian uda awak ko tadi, alhamdulillah. Naiak pangkek uda awak, alhamdulillah. Hah? Kalau ndak gajian nyo astagfirullah. Jadi kalau lai gajian nyo kito baco alhamdulillah. Manambah urang rumah uda awak jalai alhamdulillah. Galak abang tu dah. Kecek abang tu. Alhamdulillah. Dijawek je lah di ibu-ibu. Mati je lah. Ancak lah nyo ditambahnyo di uda awak urang rumah je lah. Kan ancak nah. Hah? Alah, bara tu, Bu? Oh, pailah. Ya, alhamdulillah. Oh, pailah, ya. Jadi, kalau ko dapek tanyo, Bu, kalau lai sopan je awak ka uda awak, ndak ka ado kan pangana uda awak ka manambah urang rumah je. Lai sopan tu, inyo Bang Icu. Oh, Bang Icu. Baa caro tu, Tuanku, nyo dek pangicuah, acok-acok mandoa neh. Untuang-untuang dak pangicuah nyo lai. Walaupun pangicuah bana uda awak, Bu, nan uda awak tu tetap uda awak. Nan awak dak buliah. Kurang tabah. Hah? Badak kurang tabah. Oh, badak kurang tabah. Iyo, dibali lah cak badak tu. Oh, kalau ndak ado badak, lai pakai je tepung tarigu. Aku nak makan aja lah, samo-samo putiah aja tu. Alah. Ah, jadi sopan ibu kapado itunyo kapado dawan deh. Bu, sabananyo ibu-ibu ko nan paling mudah masuak ka dalam sarugo. Baa mudahnyo tu, Tuanku? Nan partamo sakali, jago sumbayang nan limo wakatu sahari samalam. Dak paralu banyak-banyak bana manambah sumbayang sunaik. Nan kaduo, tolong wak hormati ayahanda awak atau suami awak. Insya Allah, dakhalal jannah, masuak ka sarugo. Ibu kali punyo uda lai nah. Tolong wak hormati uda awak ko tadi. Kok kadang-kadang indak katiko udanyo santiang mancari pitih, pulang buek mancari pitih, sayang awak, dak taluk uda awak mancari pitih, berang-berang maleh nah. Dak ado urang. Jadi pasan ambo ka apak, Pak, Pak, oh, Pak. Pasan ambo ka apak, ka abang, kalau punyo urang rumah awak, jan talampau bana sayang awak ka urang rumah tu. Oh, kadang beko dapek pitih bacorohan je ka urang rumah sadolah nyo, Pak. Ado dak boleh, Pak? Hah? Dak, kan jadi. Ah, jadi pasan ambo ka abang jo apak, andaikan karajo awak, bagaji awak sahari tu 100 ribu. Nan pitih 100 ribu ko, ambiak di apak 80 ribu, agiahan ka ibu. Atau kini ko, ambiak di apak 20 ribu, di ibu 80 ribu mah tu lah. Oh, dah cukuik dah. Kalau di ibu 80, tinggal 20 ah. Oh, sudah balanjo, ya? Apo, apo tu? Ayo, nah, cilako lo, Bu, ya. Alah, lah bara tu? Lah bara? Tigo. Nan kaampek, kato Imam Abu Alais, apobilo ingin doso awak dapek ampunan di Tuhan, darajat awak kini ko diangkek Tuhan, apobilo kini ko basobok dek awak yang tidak kito keingini, kito baco la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Jadi, contoh kini ko, ko barangkek awak pi bali pabukuan ka pasa, tibo di pasa basobok dek awak lawan awak. Langsuang awak maindak baco la haula wala quwwata illa billahil azim. Iyo ko iyo balawanan wak jo nyo. Ah, capek lah mangucau deh. Tapi ko dapek nak mangucau tu ditamuinyo. Misalnyo ko minta masalah, inyo ka awak, tolong minta maaf ka inyo. Kalau hati awak sakik, bang, minta maaf. Kalau hati sakik, Bu, ah, minta ka Tuhan, "Ya Allah, jan sampai sakik ambo, hati ambo, Tuhan. Ambo pengen minta maaf kapado urang tu, Tuhan. Ambo ndak pengen kini ko amalan ambo tagantuang-gantuang antaro langik jo bumi." Iyo, awak dari bawah lah buko bareng kawan. Wah, ibu dari bawah buko bareng. Inyo buko bareng. Ayo, buko bareng di taplak. Wah, iyolah malang lah ibu tu mah. Ah, lah malang bana ibu namo tu nak. Ah, jadi, lah bara tu, Bu? Bang capek ni, Bu, lah ampek. Ah, lah ampek, nyo ado tujuah. Ah, nan tigo ko mungkin bisuak ko sampai, ah, Bu, selanjutnya, setelah ampek nyo ado tujuah. Jadi, ampek tu ko sampai dulu. Jadwal ambo ado siko sakali lai. Bisuak ko tambah panjang-panjangan surah, eh. Dah ado lupo doh. Nah, jadi sekian dulu, mohon maaf atas segala kekurangan. Takah ko Allah perkumpulkan ibu jo ambo di dunia, basamo-samo lo nanti di kampuang akhirat, ya, Bu. Amin, amin, ya rabbal. Alah, amin. Alah, durasi awak ceramah tu nyo, ah, 20 minik. Nah, sekian dulu. Terima kasih telah mendengarkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.